onda amigos? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Amigos, ando aquí en Cinemex, voy a entrar a ver la película de Sonido de Libertad. Les quiere presumir sus aretitos que le compré. No, los quiero. Ay. ¿Acá es bien? Tú rescatas niños, ¿verdad? Quizá puedas ayudarme a encontrarla. Querida familia, seamos sonido de libertad y no silencio de esclavitud. Recuerden, los niños de Dios no están a la venta. Dios los bendiga.